uNjingalwazi Mary Metcalfe uthi uphazamiseko lwalo nyaka alifani kwaphela nophazamiseko oluqhelekileyo kwaye uliqhwabel'izandla inyathelo lesebe lemfundo esisiseko lokuba abafundi bavavanywe ku70% womsebenzi ocuthiweyo walo nyaka. I think the Department of Basic Education is understanding that this is not a normal school year. Many learners have been out of school for 5 months. They're not returning to school as we know it because they're not going to be returning every day. Uthi ootitshala nabafundi akufunekanga babekwe phantsi koxinzelelo ngomsebenzi ekufuneka bewugqibile kodwa mabanikwe inkxaso. Uthi u70% womsebenzi abaza kuvavanywa kuwo ayiyonto ekufuneka kugxilwe kuyo kuba ootitshala kufuneka babeke ukhuseleko phambili ngaxeshanye bezama ukubuyisela ixesha elilahlekileyo. Learners and teachers should not be under the pressure of passing and failing for 2020. They should be focused when the learners return to school on supporting the learners through this difficult time, re-establishing routines, getting them back into learning. So a figure of 70% is a random figure. It might be 60%. Ingcali yezemfundo ikwathe abafundi bematriki kufuneka banikwe inkxaso emandla nanjengoko kukho ukungalingani kwinkqubo yezemfundo. Uthi abafundi abaphuma kumakhaya afumileyo uninzi lwabo luye lwaxhamla kwizifundo besebenzisa i-intanethi kodwa abanye abafundi khange bayifumane loo nyweba. Uthi isebe likwanoxanduva lokuqinisekisa ukuba isatifiketi sebanga lematriki sinexabiso. The access to learning opportunities across the class of 2020, the matric class of 2020, has been hugely unequal. That there's many learners who've been able to access learning material and learning opportunities because they have access to online material, online interaction. But for the vast majority, this is not the case. And this class needs to be supported as much as we can. So the priority on grade 12 is crucial. The matric of 2020 must have the same value as the matric certificate of other years. Ngelixa abafundi bematriki bebuyele esikolweni kule veki kulindeleke ukuba nabanye abafundi babuyele esikolweni ngomhla we-24 kule nyanga.